Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 23 tarík March 2020, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Covid-19 afatot awam ókkolor zoruriyat ókkol bekkún fura gorí di zaibo hoiyé Saudi Arabiyar badcáye. Cóktor mazé militarir helikoptar ar hawai jahazor hamla. ASEANot Covid-19 vairas fara ar mora giyé goi bori. Rohingya 33 zon dóra foijjé Kayin State-ot. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. Ehón samna gorá foredde Covid-19 mamlare samna gorí uddár óibolla zoruriyat ókkol bekkún amol gorí awamot dabai, hána fina edde guzara goríbar zorurot ókkolore fura gorí dibo buli Saudi Arabor badcá Cáh Salman bin Abdul Aziz Al Saud-e hoiyé. Vairas fara tiya goráibar amolo hókumote boçái di decór hawai jahazor lain, rel, bas, teksi bekkún 14 dinolla bon gorí diyé. Endilla muckil halotot muckil bekkúnore age bori awamor mozbut faisala ókkolor sáte gorí fare de ín bekkún furafuri gorí zaibo buliyó hoiyé. Muckil halotor samna goredde woktot awamor takot bordac gorí samna gora, mozbut faisala ókkol hókumot loi taluk asé de ejensi ókkol loi mili amol goron, hókumotor ummid ókkol ar amol ókkol kamiyab óibar mamlat modot óibar amol ókkol buliyó hoiyé. Awamor sehétore towajjo di hókumote hótora no fán gorí di zaibo buli hoiyé. Decóitta ókkol bekkún edde decór bútore táke de ítarar sehét bade hána fina, dabai, guzara gorar zorurot ókkol bekkún hókumote fura gorí di zaibo buli hoiyé. Covid-19 hótom goríbat cámil óiye de hókumotor adikari ókkol, hás gorí sehétor adikari ókkol bekkúnore badcáye cúkuriya ada goijjé. Age zai samna gora foribó de halot yattú bera bicí muckil óibo hoi hóbordariyo goijjé. Ar aijjattí cúru gorí raitor 7 bazettí beinna 4 baze fán górottí baáre no nelibar pabondi karfiu lagai diyé, ziínor furafuri amol gorí za foribó. Gelle cukkurbare 4 bazettí loti Cóktor mazé militari hawai jahaz diyan loi Yadnapong dóinottí uttor dakot hamla ókkol goijjé. Hamla mazé Yadnapong uttor dak Tongbui Noiya farar guli fori manúic sair zon gáil óiye, jahaz íne musolsol marat accíl. Endilla gelle hailla beinna 11 baze no furi baki accíl de tufor gula gua Gupitong Musolman farar gór ekkanot kálate ere furi só zon fuain zokomi óiye, dui zon bura torika loi gáil óiye. Zere miyalafua dui zon, morotfua sair zon cámil asé. Ín óiye de 21 bosóijja Muhammad Salman, 20 bosóijja Nur Khaja, 12 bosóijja Ramzan Ali, 18 bosóijja Um Salman edde 5 bosóijja Muhammad Naim. Ambarittí sógolaiccá 14 bosóijja Muhammad Yasin, ítarar bútottí Nur Khaja edde Muhammad Yasin zokom bicí óiye buli hoiyé. Gula íba militari nevi fanir jahaz goille de ya tuf maijjé de inti no furi góror fisé accíl de inti fuitte buli Muhammad Naimor baf Ucue Monge hoiyé buli Narinjara midiyat leikké. Zokom óiye de ítara bekkúnore Apauwa daktorkánat foóñsai diyé, inti Nur Khaja edde Muhammad Yasinore zokom bicí de étella ekkafar daktorkánat deferai diya foribó buliyó Ucue Monge hoiyé. Cóktor mazé 800 loti gór ar 4000 manúic asé de Tome Mog faraiyó furat de felaiyé. ASEAN dec Thailandot gelle hailla ek dine Covid-19 vairas 118 zonottí faraiyé, faraiyé de inti bicí icca Bangkokor nojuwan ókkol ziín rastagánot bicí aza goré de étella ítarattí aró maincóre farait fare buli sehétor zimma asé de Tawisine hoiyé. Thailandot bekkúne 559 zonottí vairas faraiyé, biddiyahána ókkol, bar ókkol bekkún bon gorí aijjé, mute shopping mall ókkol kúla raikké, supermarket ókkol uddúa bon gorí félaiyé. Indonesiar mazé gelle hailla 10 zon moijjé, vairas faraiyé de 66 zon asé, bekkúne moijjé de 48 zon, vairas faraiyé de 514 zon óiye. Inti no zon gom óiye, moijjé de ere daktor tin zon cámil asé buli Jakarta Postot leikké. Malaysiar mazé gelle hailla 123 zonottí vairas faraiyé, dui zon moijjé, ín loi bekkúne moijjé dé 10 zon óiye, faraiyé dé 1306 zon loti bori giyé goi. Malaysiat faraiyé dé bicí manúic edde moijjé dé só zon Februarir akérit ijtima óiye dé ínor baza asé buli hoiyé. Filipainot gelle hailla faraiyé dé 73 zon, bekkúne 380 zon óiye, gelle hailla moijjé dé só zon loi bekkúne 25 zon moijjé, vairas farai wapes gom óiye dé 15 zon asé. Bormar mazé vairas faraiyé dé kanune elan goijjé dé ekzonó no tákileyó nozor raikké dé andasá ruki 100 zonor uore óiye, moijjé dé yó asé. Ehón Bormattí Sina, Thailand edde oinno dec ókkolot ham goitté giyé dé manúic ókkol dhái dhái ze zintí fare intí Bormat wapes goler goi dé etolla Covid-19 ó fúañti faraibó dé yíanor sinta bori giyé goi. Gelle hailla Rohingya morotfua 30 zon cámil, miyalafua tin zon, bekkúne 33 zon Kayin estetot dórat foijjé. Ítara Thailand edde Malaysiar uzu zaibálla Arkanottí nili giyé goi dé zin militari zulumottí ar laráittí basibálla hár hótarare faraibar toiyar ói giyé dé. Ar ei woktot Covid-19 vairas olla zaga zaga címa ókkol bon goijjé dé woktot hótara bicí asé dé endilla sai suti vairasor hótarat gole gufan ór. Hári faitte nizor górottí no nelon sa, ehón duniyai zaga bozzagar mazé hótarattí háli nai buli cúk sinta goréya ekzone hoiyé. Fattorkilla Bongde farar janab Musa Ali Nazir farar mosjid ibar nati janab Diwan Alir fua Mongdor uttoror Ngengcongor janab Muhammad Ali Dubacir nati dargua janab Mir Ahmad, zibare Bormar foilla parliament dimokrasi hókumotor president Sai Swe Taiye bahaduri tura teti boi loi main diye ibar bibi Kualungot táke dé ustad janab Khalik Ahmad, Rengong nai Mingla Town yó táke dé dimokrasi edde Human Rights Party, DHRP r General Secretary Haji janab Muhammad Ali hode Haji Uk Maung Nur ma, Hawar Bilotti Piyene Kuzli ar Bidyakhanar headmaster janab Mustak Ahmad hode Ucco Tein janab Dildar Ahmad, ustad janab Dust Muhammad edde janab Muzaffaror boin 90 bosór umor faiyé dé Sahiba Shamsun Nahar aijja Mongdor górot 2 bazi 45 minitot intekal ói giyé goi, zibar mugfirotolla dua go. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar Arkan News Agency r fura team or torfottí janab Muhammad Ali edde ibar poribar Sahiba Shamsun Naharor poribaror fúañti matamot borabor cámil asé dé yían edde Jannatul Ferdous nosib faibálla dua gorá zar. Janazare Mongdottí Ngengcongot dofon goríbálla nikki goi.